Амма улууһугар уопсайа 5 бурдук ыһыытынан дьарыктанар хаһаайыстыба баар. Быйыл улуус үрдүнэн уопсайа 3 551 гектарга туорахтаах культура ылынна. Амма акционернай уопсастыба 1610 гектарга, Бөтүҥнэр 576, Абаҕалар 565, Болугурдар 500 уонна Соморсуннар 300 гектарга сиэмэ ыспыттара. Быйыл ыһыыга тахсыы дьыл хойутаан арый тардыллан саҕаламмыта, ол эрээри хаһаайыстыбалар бары ыһыыларын этэҥҥэ түмүктээбиттэрэ. Итиэннэ быйыл кормопроизводство программатынан хаһаайыстыбаларга саҥа техникалар кэлэннэр үлэ күргүөмнээхтик барда. Сүүс уһатты гектар ячмень, 400 хаста, 422 овес. Онно кормовойбут 156 гектарга ыстыбыт. Ол сиилэскэ, сенажка диэн. Онно быйылгы ыһыыбытын этэҥҥэ түмүктээтибит ардах эт сиигин куоттарбатыбыт главное барытын ровно кэмин кэмигэр ыһан бүтэрдибит. Үүнүүбүт пока үчүгэй, наһаа курааннаабата.